عن بريدة, пайхамаран асхьаб ву, Дела реза хила цунна, قال, цо элира: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقول, АллахӀан элчанна цхьа стаг хезира боху, цо олуш, оцу стага олуш: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد, олуш цхьа стаг хезира боху пайхамарна, صلى الله عليه وسلم. فقال, тӀаккха пайхамара элира: لقد سأل الله باسمه الذي, цо деха ма дийхи АллахӀе, АллахӀан цӀарца, иштта цӀе ю иза, إذا سئل به أعطى, шеца ахь дехча, луш йолуш йолу цӀарца ма дийхи цо, وإذا دعي به أجاب, и цӀе а йоккхуш ахь доӀа дича, жоп луш долчу цӀарца ма дийхи цо, элира пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цундела иштта иза доӀа а дина, АллахӀе سبحانه وتعالى дехар, АллахӀа герга ду оцу стаганна цуьнан доӀийн жоп дала.